Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita asardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulima ken agtalna kayon. Taerogi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti kadakkelan, asing kamas. Addaman nalon anagmula iti singkamas ubing. Napanunot na ti agmula iti singkamas, gapo ta umadanin ti piyesta iti bariyuda. Naiwaragawag nga adda maangay a contest kadagiti na duma-duma amula dagiti mannalon. Pampanunutan ni Mang Kaloy abareng mga bak. Inananusan na tinagmula, tartaripatwan na dagiti mula na nga oray napigsa ti darang ti init. Kat Nanang, mangantayon Ayan ni tatang. Ay na, adamanan ijay bangkag na anak ko. Banbantayan na dagiti mula na asing kabas. Ay, una yan. Bigat, aldaw, ken malam. At dalatan ijay bangkag ni tatang. Kaya't nakanungamin ti makikuntes inton kaaldawan ti fiesta. Parang mangabak. Wen ngam sobran samot ti ipapaay na apanawan kan oras kadagiti mula na asing kamas. Saan pa yan ang maayaban nga umaymangan? Malagi dasarkan, tainak ayaban. Lakay, umay kamanganan Ay, sana pa yung mabisin bakit. Pumuna kayon. Ay una yun. Dagiti latan mo ulam asing kamas ti pangipapaayam iti oras mo. Kasanon no agsakit ka, tadi kamot mangmanganan. Manya kalakid din aya. Didak pa kadanagan. Napigsak lata. Kaya't kung amin ngagtubo adagos dagiti mulak asing kamas. Ta ikuntis kuntaw. Kasanungay no saan ka amangabak. O saan ka mangabak? Ay kahit ipasublat ko mo ten kiniberting nga anak tada ito'y panagbangkag ko Lolo, pudno ka di nga agtubtubon dagiti mulam asing kamas? Wen, apo. Talaga ka di makikontes kayo inton kaaldawan ti piyesta ti barangay? Ay, wen. No mangabak ka. Sikanto ti mangawat iti premyo, wen. Talaga, Lolo? Wen, apo. Sabay la ko mga rod na mangabak kayo. Wen, ala. Ang kangarod maturog ay. Nanang, mabalin ka di asumurutat ken ni Lolo ije bangkag na. Anya nga iti mapan mo aramidan ijay. Innagtulungan ni Lolo. O sige, mapan ka. Ngamne, di ka agpapaanawa ka ni Lolom, Saan mo abanugan ni Lolom ang mga nawakan ka? Wen, Nanang. Talaga mapan ko tulungan ni Lolo. Nasaya at mat. Mabit lang, Ta isaganak ti balunan nyo kan ni Lolom. Nagsamit ti mulam asing kamas, Lolo. Wen, Iswadak ti pamatik ang mga bakak tuinton piyesta apaok. Lolo, mabalin ka ding agkali ak itiyawid ko. Wen, Ala, isuro ka nga agkalay apaok. O sige, Lolo. Agyaman na. Lolo Kaloy! Lolo! Apay, apaok. Umay kayo ditoy! At da ipakitak kada kayo! Anya day ta. Daytoy itay pa'y lakal kalyat. Ngam, jakmat makali. Ay, kita akman. Kasla nagdakkel unay asing kamas. Kasanungay amakali daytoy. Nagdakkel mat, Lolo. Anya ngay tinaramid mo ijay bangkag ni Lulom, apo. Tinulungak ang nagdalus. Ken, amuyo. At dadakkel asing kamas ijay.
Dakkel asing kamas? Ay na, agtagtagainap kan samatan, anak ko. Talaga dakkel, nanang. Nagrigat akal yan. Alakit din. Mangan kan kat ni Rabiin. Saan atila ibagbagam dita? Anya di ibagbaga di apo ko ta. Adakkel ka no asing kamas asaan nyo akabailan akal yan. Ay, podno bakit? Oy, panagkunak. Dahil jayan, tikadakkelan na singkamas. Apay ngay ngarot amaragsakan ka. Una, tay kuntis ko inton piyesta. Bareng dumakkel pa'y dayjay, ket isunti mapili akadakkelan asing kamas. Uwan anya. Ay dalusak ti aglawlaw na, ken abunwak tapno dumakkel pa'y. Ay nalakay. Matungpalsan ti arapaap mo ang mga abak iti kontes. Inton bigat metlaang, sibugak dayjay asing kamas. Tatang, talaga nagdakkel dito asing kamas ah. Ay dumakkel pa'y da ita. Apag isuntaw, no dumanon ti kaaldawan ti piyesta ti barangay. Ay na, agparparik na kanyak asyak ti mga bak. O sige tatang, pag tinulungan ta ataripatwan da ito singkamas, sibugan ta taglawlaw na. Uwan, baraw. Inton bigatan ti kaaldawan ti piyesta, nanang. Excited akon. Wen, kat inton bigat matan ti contest. Ay, wan gayam. Nakalingatan ni Lolo jay contest na asing kamas? Iso nga rutin na pandakinali ka ni tatang mo. Kasano nga tati kadakkel day jay asing kamas, nanang? Dayta ti ditay ammo, anak. Tatang, saan ta akabailan na paruton da ito singkamas? Ay, Talaga adakkel. uwan nga ron. Ay na, nagrigat mahit ang maparot. Anyang itaramidon ta tatang. Ay, padasan tamampay aparutain. Oh. Ay, Buwan tatang. Talaga narigat. O anya, naparot yo ka din jesing kamas. Ayan na ngay, kaya't may amakita. Ay na, saan may akabailan na paruton di singkamas, nanang? Ne, taapay ngay. Narigat. Talaga adakkel namin. Iso nga may kayo ayaban, tatulungan da kami kan ni tatang amang parot iti singkamas. Mala, umayak mo't nga raw. Ken, oray ni bakit? Ayabak nanang, tapno da kadwa tayo amang parot. Sige, nalaklak ka, no ado tayo ng agtitinulong. Ay, talaga narigat ah. Ay, Talaga asaan tayo ang maguyod ti singkamas? ay na, ay, nagado tayo. Ngam di tayo mutla maparotan. Agkorang tayo pa iti puwersa, nanang. ay na. Kanya nga tano ay aban tayo, dagiti daduma pa'y aman nalon, tagpatulong tayaw. Wen tatang, nasaya at daytaan na panunot yo. O sige, siya kon ti mangayab kadakwada, tatang. Anya ti araramidan dagiti tattao iti bangkag? Guy-guyudan da jay kadakkelan asing kamas, Mercy. Kasta ka di? Ay, isumot lagayam anapan ni Jeda tatang kananang ko. Tapno tumulong da. Wan Mercy, uray da tatang kananang ko. Napandamot timulong. Anya nga tan mapantamot tumulong. Kayat mo? Wala. Kunada nga ron. Nalaglag ang ti trabaho, nagtitinulong. Iso day da timbaga jay madami. No kasta, intangarod mo tumulungan. Mala, dandan tayo maparutain, Ay. tinakalaling kamas. Uwan nga raw. Uwan, basit laangan. Anong saan tayo Ano naguyudan? san tayo aguyudan? Ay, sige. Talaga adakkel da ito singkamas, kakadwa. Sige, paruton tayo! Naguyod tayo matlang ti kadakulan na singkamas. Wan Mercy, kat pagtitinulungan tayo manan nga ibagkat. Taipan tayo ije plaza. Naragsak gayam no kastoy ngagtitinulong tayo. Wan nga ron. Agasam, nagado at tao tinagtitinulong. Nakaragragsak ni Lolo Kaloy. Kasali iti pakontes ti mula na singkamas. Mga bak nga tatising kamas ni Lolo Kaloy. Maamuan tayon to dayta, inton kaldawan ti kontes.
Ay, kita lakay. Adda itatenga ti plaza ti singkamas ni tatang. Huwag nga rin, bakit? Ano ti maspas daw? Kalpasan ti contest. Anya nga tangay ti aramiden da iti singkamas. Rumpag lang akanan tayo tapno sana sayang, bakit? Ay, unmat kit di Kat amin ang nagguyod. Masapol ang manganda iti singkamas. Rumpag laing. Ngam, anya nga tatiraman dito nagtakalasing kamas. Nasamit mo't lang ata, akas kadagiti daddo maasing kamas amulan ni tatang. Good ito! Inangabak iti na isang sangayan na contest ni Mang Kaloy! Ay na! Ay, nangabak ka lakay. Nangabak ka. Ay na! Hala, taibaon ko ti apo ko ta. Talain na ti premyaw. Nagsamit talaga ti singkamas, Mercy. Dakkel, kan nasamit ti mula ni Lolo Kaloy, anangabak iti kontes. Nagado at tao ti mangmangan iti singkamas, oh. Nagmayat gayam, no mangabak ka niya. Inak pa'y mangala, Mercy. Umay ka. Sige, mapanta. Ang inangabak ti kontes ko asing kamas. Ipasublat kun ken ka, ti panagmula iji bangkag. Tatang, Kahit aywan naman ay bagti bangkag Mula am iti naduma-duma kayat mo nga imula. Tapno adan tumot pangbiag mo iti pamilyam. Takastak idey. Iti bangkag tinangalaak iti pinangbiag ko iti pamilyak. agyaman ak tatang. Di kay agdanag. Taripatwak ti impatawid yung kanyak abangkag. Nangabak nga rod ni Mang Kaloy, iti singkamas ana isang sangayan amula na. Kat amin anagbuya iti dayta nga aldaw, naramananda ti singkamas. Sinublat nga rod ni Berting ti talon ni Mang Kaloy nga ama na ubing. Kat tinulad na ti kinagagat ti ama na. Isu akanayon, anabak nang ti apitda. Bueno, ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng ti sao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.